tvær ur hasum krananum Bartal. Bartale domte vel byggiplássið. Hvønn dag stóð hann og hugdi inn í gjøkken gýringina og eglæti til stóru maskinunar, trumluna, betongbilin og kranan. Hvert om eg dutti að stóra hesum maskinunum, hugsaði hann. Hvønn dag á middegi høttu arbeidsmennir døvrasteg inn í skjúrunum. Stjórin segi, Bartal, ongin sleppur inn á byggiplássið. Kanst du anse etter at ongin kommer inn? Allt og leie, segir Bartal. Og om onkur roynir að koma inn, måst du ringja til politiet. Allt og leie, segir Bartal. Ein dagin med en arbeidsmennir høttu døvrasteg komu nekri stóru dronji fram vi. Hei, pinkelingur, segir den største dronkurinn. Vi tåra vel at være inn av byggjeplasset, men du tår ikkje til du en ræv i skuter. Nei, det jeg ikkje, sier Bartal. Det ikkje løft. Nei, du en ræv i skuter, sier det der store dronjene. Du bengen. Alt er leie, sier Bartal. Jeg fer inn, men så må tid ringe til politiet. Det en avtale, sier det der store dronjene. Bartal grúlvaði undir gýringina og fyrir yfir til trumluna. Tann stöstu drongurinn ringdu bóinan veginn til politíi. Bóltistur, segi hann. Ein lúdil drongur spelur á byggjublossunum. Hann fyrir upp í trumluna. Það ekki löft, segi bóltisturinn út til vonu. Við koma bóinan veginn. Ég fyrir að vita om ég þú að kvara trumluna. Segir Bartal. Hann starstaði með tórin. Fyrst trumlaði hann gýringina nýjur. Og svo ein bíl. Tær stóru dröngjinir voru púra skelkaðir. Bartal klintraði nýjur úr trumlunni. Hann vættraði til þar stóru dröngjinir. Nú fer ég í betongbílin, segi hann. Lætt vera, röptu þar stóru dröngjinir. Þú hefur akkurat trumla eina gýring og ein bíl nýjur. Það hendur bara upp að þú flóir óhapp. Men Bartal satt longu við röðri. Ég fer að vita om ég dúi að kóra betongbílin, segi hann. Hann starstaði motorin, kórdi nekra metrar og stótti betong af veginn. Ó, nei! Stúna og tar stóru dröngjinir. Það sem dröngurinn örur í höttunum? Bartal fyrir úr betongbílinum. Nú vættræði hann aftur til þar stóru dröngjinar. Nú fyrir ég að röyna kranan, segir hann. Lætt vera, skrala á þar stóru dröngjinir. Þú hefur akkurat trumla gýringina og ein bíl nýjur og þú hefur stótt betonga veginn. Hvossun ekki óhapp allar þú að gera? Men Bartal var longu að vega upp í kranan. Hann setti sig til rættis og stóri húsnum til kranaföraranum. Ég fyrir að vita om ég dúi að stóra bóminum, segir hann. Hann starstaði motorin. Svingaði bómin rundt og litti ein bóltíbil upp í loft. Arbeidsmennir inni í skjúrunum sögðu þetta. Tar lopo ut og røpte. Bartal, fær ur hasum krananum! Ja, yeah! røpte der store dröngjene. Fær ur hasum krananum, Bartal! Nei, røpte politistene i politibilen. Søt okko nyer først, Bartal, og fær så ur hasum krananum.
Bartal sette politibilen nye retter. Politisterne fører ur bilen og spurte. Hvert av vase her? Vi tar var ikke skøft kjørst, kvinne til stor og drøntgjene. Vi støtte bare at han var en ræv skuter og ikke tar det for innan bitjeplasset. Vi visste ikke at han for å gjøre ødelighet og øvhappene. Dette sagt? Spurte politisterne Bartal. Ja, sier Bartal. Jeg så at når jeg kjøver rand og banken, så jeg trumler jo røymingabilen til dem og nyer. Så gjerne støtte jeg betonga veien for at jeg skulle til sida faste røydøy. Og da jeg så at vinterbrykven var vunden opp, litt jeg bilen til dem opp, så de ikke kordet i ånda. Og satt vær, for bankarenere stod faste i betongen. Og i som og løte kom bankastjøren rennende ut ur bankene og røpte. Støtje! Kjøver! Ring til politiet! Nå alt som det skal være, sier Bartal. Politisterne landte en brekkere fra arbeidsmånene og brekket og kjøverne leiser ur betongen. Takk, Bartal, sier bankastjøren. Du hever fænka tjóanar. Hvussi kan ég løna þær til attur? Við á eitt húsgott, sættu arbeidsmenninir. Bankastjórin gav Bartali ein tryggtartjólm. Við tryggtartjólmunum og höttunum kundi Bartal alltu færa inn á byggjeplássið þá hann hei hú.